Napudhaudi khana chauba kaubani naurel bu khutta paiduna hoi bu lauba khonjelna maikai mari ninduna shungdai nipan ninduna wagai hi bu tongduna lukai hi bu tongduna phambal tongba lakpani napudhaudi laize ising iriduna khongdoi hulakpani he taibang oiba nakhoi pumnamak khangjaudo napudhaudi koyet phayet yetpani napudhau khoisau linsau rabadi koyet toina tabani napudhaugi koyet tabadi taibang oiba nakhoigi awaba ngaktani napudhaudi itik igun chawbani singnaba yadabani napudhauna awang maikai pangak laga awang kaubru asuppa haibanido napudhauna maning maikai pangak laga thangjing ngangoi hanjaba haibanido napudhauna nongpok maikai pangak laga nongpok singkhai apanba marjing mara hanjaba haibanido napudhauna kha maikai pangak laga khana chauba wangpurel haibanido napudhauna khoyum layam ama sayonduna saroi ngaroi mayam ama puthok laga khoyum kumai taibang kumai sanaba lamlen adubu lairei pakhaina kaubanido nongdam basu napudhau aihakni kubi basu napudhau aihakni khangjaudo napudhaugi isai kol kha maikai pangbada pamel uzau haubanido pamel adugi mamingdi sanajing pamel haina kaubanido sanajing pamel aduda tubi mana kwa managi sayon bulauduna pamel thungnabu yetpanido pamel tala adugi makhongda thaudu nungpak leibanido thaudu nungpak thaktuda napudhauna yataduna khoyum kumhai taibang kumhai sanaduna taibang nakhoigi kumhai bu yengbanido napudhaudi khangdabasu leitabani udabasu yaudabani akha parei chetpa singnaba yadaba napudhauni napudhauna nongchai lakpa koloi bu lauduna kumgi nongbu nongdam biduna lengli paliba taibang thawai pumbabu nauyok piba naukon biba napudhaunido kumsi kumza kumon sidi napudhau ithak irang hawido koyet toina taido asau parai challido napudhau asau parai challe haiduna taibang nakhoina khangjanaba taibang yumthong khudingda kairei yenbu yenkhong kaina khonghallido tauba huyam ama toina kaphallido ahangba atya makoida nongthak leikha phauna kuphallido nongthang leithak leikha phauna kuphan batanatana nongthak leikha phauna akanba akhak arau tahallido ising ichau nanghallido thabi mahum toina sahallido napudhaugi itik igun khanghallido watlido he taibang
He taibang oy basa, nakoy na napudhawgi, itik igun kanggadaba. Ahang ba atya makoy dagi, laysreng nungzreng, yotum nungdum, kaya amasu langtharak lagani. Kaday dano he taibang oy ba nakoy na, litto na chakkadaba. Napudhaw aigi, itik igun yang jawdo. Napudhaw kha na chawba ayhak na, taibang kumhay haurage haiduna, sapong lakpa matamda, napudhaw aigi isay kon, lamlen sugunu kunyaygi hitang pamda, hiyang hiren ahum thaduna thammido. Sugunu kunyaygi, bibuk phattaba tamba nupa amana, napudhawda langjarakpadagi, napudhaw asaw paray challe. Asaw paray chanduna, khudakta tamba nupa adubu, athin areng hawhanduna, bibuk phattaba tambado, yachang lakpada, napudhaw na lawsillido. Sugunu kunyay, khambi maikhu kuhallido, mikap miraw khol tahallido. Napudhawda singnarakanu, napudhawdi pukphabanido. Taibang nakoy na, haibada tabiba, taibang nakoy na, haibada yabiba, napudhaw nido. Napudhaw aywonda, singnarakpa, karem kathay na ba taibang di, pat thadattuna, napudhaw na lawsinbani, khangjaw he. Napudhaw ayna, kaydong liba, icha inayda, napudhawgi, apamba, pamdaba, napudhaw na yadaba, parampathak, karino, hangjaw he. Langjaba yadaba, napudhawni, khangjaw he. Singnaba yamlaga, yetnaba yamlaga, haraw mathoy kaduna, sama pangal kanba, napudhawni, khangjaw he. Napudhaw, khana chawba ayhakna, sapong lakpa, chahi kumja kumon, kun mapung pharakpa, napudhawgi, sana konung mapung pharakpa matamda, gari thoklakkani hairammi, aigi icha inayda, hangjaw he. Napudhaw khoisaw linsawi, napudhaw na, taibang nakhoygi, chananaba, langphaw hullabani he. Chabi ningay layraroy he, ngatin ngara hawhallagani, chabi ningay layraroy he. Napudhaw na hulliba, langphaw asidi, achamba phaw natte he. Liri khoy na chatpa, pibuk phattaba, pukchel seppa taibangdi, chaba phangoydo. Liri chumna chachaba, naraybak na yekcha, naramdambo nung sijaba, napu na ben, napa nama, nachin nanaw, marup mapang, masak khangjaba, haurak phambu thijaba, changja phambu khangjaba, taibang tana, langphaw mabu, chaba phangani. Napudhaw khoisaw linsawi he. Napudhaw aigi iramdam, khoyum layamgi kaydong pham, khoyum kumhay sanafam, maytay laypak layraypak, asigumba layraypak asibu, machet settuna, taibang kumhay sanage khanjariba, maytay laypak asida layriba, he taibang apangbasa, segayduna yengjaw he, napudhaw itik igun khanghange, loibi jingsang setna takhayge, malem nongkhong thugayge, napudhawgi, pibuk nungdagi sana lupa, mani mukta, othokge he, malem pumba mihawhange he, pibuk phattaba, taibang pumba, napudhawgi khayat nungda, yochillage, kanana laklaga, kanba ngambage, yengjaw he. Maytay laypak layraypak, napudhaw aigi isay kon, thangjing, marjing, kaubru, wangpurel, khoyum layamna, pannngakpa, lamlen sida, athoy napal kaduna, angang chawnaba, angam hatnabadi, napudhaw wayel kati tharage, wayel chayrak pirage. Napudhaw itik igun khanghallage, kanglay sinba thungna paujen jaw he, taibang pumbagi, nakong singja, yayhan jaw he. Jingu laigi paujel saduna, jingu wangang ngangduna, jingu yawabu paujel liba, khoyum mityeng yengduna, khoyum wangang ngangduna, khoyum sajat chatliba, he taibang oibasa,
he taibang apang bakayabu lan na lamjing liba lamtak liba taibang pumba napudhau aigi isai konda lakchau he khudang phimu yetlaga phage he khoyum chaibi chaitheng pirage ko napudhau itik igun khanghal lage ko napudhau khoisau linchawi he napudhau kokyet toina tai he taibang oibasa napudhau gi isai kol sana serau lamlenda khongdoi hulakduna maibi maira langjaduna napudhau bu thagon jaduna taibang simtha yaibi thawai achangbabu nijaru law he pifattaba taibang di napudhau bu thagon jaba phangjadabani pifattaba pukchel seppa taibang na athoi napal ka duna kalakpa tariat ki senja hairang lairang napudhau na laudabani arembani napudhau dadi pifattaba taibang nahaki tariat ki senja hairang lairang nok punok ningi he taibang nahaki athoi napal ka bagi hairang lairang tariat ki senja taibang na khoibu awaba ipak talang thaduna punchi chengjel lomhalli taibang kari khangjade napudhaudi leitaba lairaba nungai yaibi marang kaiba khaidabani thamoi sengba taibang mioiba khudingmak napudhauna thaujalan kubido napudhau khana chauba aihakki harau mathoi kaba ithak kumja kumon haure he napudhau asau parai challe he napudhau koyet toina tare he napudhauna koyet toina taba ubada chingu layam pumba haraure he namu taibang oiba nakhoigi awaba ipak lakle he maitai leipak asida leiriba taibang sha hedo herau kaganu he chingu koloi toina sonja ho he taibang oiba nangi narolda napudhau khoirang khoisawi he napudhau khongdoi hullage asumna takpiram laga chingu matik chawba khoyum magun hakpa khana chawba ipudhaugi takpiramba pautak paujel sing asibu taibang pumbagi nakong singja yaihallu takpiramba yawa tunginna tangai fadana karisu khangjadraba tolawat taibang oiba mioipok oibana liching puril gi yathang tungin na kanglei pung asida leibiriba nungsijaraba kanglei ichil inaw ima ibel ipa ipu maruk mapija khwai pomnamakki maphamda paujel jabani ipudhaugi yawadi korau thaktasu kafade malem leidasu tafade khana chawba ipudhauna yaifare kanglei pak imana yaifare